Hello, ve jouse, nilhah pha kibol kit uve. Kipa um tah in lai kapu pa than kahung kisuto kit tan. Amasa a video kahin sem pen chu, phem, gelphah lou helin na. Ave jong atam lheh in, aban request hin sem be be hon o ti request jong atam lheh in na. Kapu jong hin amasa a thusei ho chu asei lhinglel, asei nom a, aum be nalai jeh a chu, achutah le tuni khu a hi khanglui thusim ti ding ham, tu khang toh malai thu, amaho khang ti ding hitan tin, akikhit dan ho na. Thil tampi seinom anei in na, ipi jongle chu chu tahkon kihoulim a hi in bol jing ding hitan tin, ahile. Ale pu na. Ahile. Khatvei a, na thusim kasei lhinglel nati ho chu sei kit ding kahi pu. Amasan, khatvei kasei ho chu kasei lhinglel ti nahi poi. Ahinla, aban themkhat chu gasei be ing kati e. Nikhat hi Molngat langa hi kache a kahile, hahsatah in kachena gam chu Molngat ahi nan, ahinla kho hung jin phat nahin kahung a kahile, lampi tolou toma kato jin kei hin, lampi a kache hi, lampi ham kati le, koi lampi mala a, kei mit dan a chu lampi a kache hinam kati hin, chuti phat hin, hoilang gam chom peh khat pi hin kana um in. Gentheina hahsatna ho hi ana kihato in, lungdon tia jong aum in. Ahivang a chang chun Pathen lungset in tijatna le lungdonna ahilou le kichatna lom chu kanei poi. Kahung limdoh phat chun kahung a kahile, lampi kahin juina chun kalujang chu ahung kijul a bangin, kaluchang chu chombom te aphajeng, akidip dan dan chu, alet dan dan chu, kalui kidip dan chu, katijat dan chu. Ahin, pute pate in, hitobang chu tua ahile, amisao ho ati ve, amaho chun, Zomi ho iti di dan ahi ho in. Hiti ho chun akal kah a eilutsah u ahi e. Lampi akal cheh uva, akal kah a iche ule, ilujang chu ahin jul jiu ahi ati uvin. Ahin, hiche vang chu, chomkhat na ding vang chun, kalung akicha thouvin ahi. Kichat lou mala chun, phatah tah a kakingaito a kahile, kahung kichat ngal kit phat chun, pu le pate in thusim khat eina seipeh u khat aum e. Hitobang a hi lungdon a iti, ilujang hung kilip teng le, meithal chu ilenga put ding, ava lei khu, imehpel na jiu khu. Ache khu, ikhut chala ta ipeh po ahile, apha jenge ati uvin. Ahita chu kabol le, atahbeh chun ahung pha in. Ahinla, kahung hung kit in, nana in, in kahung lhung in. In kahung lhun a chun, miho in, ima namu lou ham atin, ima kamu poi, ama vang, chomkhat vang chu kalung gim in, gam chom khat kajot kha in. Ahin kahung kit in lampi kahin jui kit na kahile, kalujang chu ahung kilip in. Chomkhat vang chu kati e ja e, kati e in. Hiti ho hi pute pate in, eihon thilha hi umlou ham iti vang uva umda ahipoi. Imu theilou thu ahi in, amahon hoitah a eimu uva, eidaichat vai u, nom phat na le eidaichat vai uva. Hitobang a hi hinkho eimansah jiu ahi bouvin. Ama vang thilha chu, thilha jong Pathen sem ahin, eiho jong Pathen sem ahiuvin. Amahon abolmo imacha neipouve. Athisa hinsah thei. Ahilou le hin haina hu pe thei lou. Amaho hin thilha kitina hi, tilai tah chu ahi. Ipi hile thilha kiti hi igel a hile mi tohgon khat in eiho iti teng le ilha u hi thilha ahisah uvin, eiho lha chu thilha ahipoi. Athi amang i um teng u le akiphong e, ama chu itiu hi, ajo jo, asei u ahi e. Ajeh chu, eiho hi iti teng u le, tikhol khul a chu thokit nga a i um u ahin, ahinla ilhagao vang chu hoima avadoh poi. Ilah uva um jeng e. Ahin hitabanga akiphong e, achat lou e kiti ho hi ahile, eiho in imu thei lou thilha chu. Ama chun hiti hin kidai hen lang hile, lunghel pung intin, ahilou le ipi ipi um inte tia chu abol jeng u ahi bouvin. Hiche hi, koi tabang hijong le, athi amang hon eilhem e, akiphong e, adu e, ada e ti pau hi, amaho chu ahipoi, achom khat, thilha chom khat chu um ahi. Hiche thilha chu hoiya hung kon ham? Leiset kisem a pat a, vana kona Pathen in thilha hi miching pen le mithem pen a ana um ahi nai. Ahinla, avet vet na ahile Pathen thilsem ho jouse chu ahin semdoh hei hoi phat hin ama jong Pathen dan chun ahung kigel, Pathen ahin taitom ahile Pathen lunghang a van na kona leiset na dan thum a ahin sot lha ahi bouvin. Leiset na hi ilen khom u ahi. Hiche amaho hin eiho setna ding le eiho phatmona ding hi nisim niseh sun le jan thu umlouva, hitabanga hi lheplhahna einei u ahi bouvin, ipi hile Pathen a ikingai teng le alampi chu Pathen in eigonpeh intin, Pathen a kona hinna damna lungmonna inei u ahi. Leiset na hi lunghel puldouna hitabang hitabang aume tia kon khat loi ama chu hinte tia kinunghei a kap ma ahilou le, hitabanga chu lunghel a tamtah pi hi akium jin. Hiche hi adihlou ahi. Koi hijongle hiche kathusei hi atahsan thei, itahsan theina diuva thilha kiti chun, eiho iti teng le thilha kiti hi, thilha, eiho lha chu thilha akiti poi. Eiho lha chu tikhol khul a um ahi bouvin, alhagao tahbeh mong mong chu hoiya aum ham? Eiho hi cinema khat na kavet chun hiti hin aum e. Alha chun, ajinu lha chun ajipa atungtun abengin, akouvin, ahivangin koiman akihepoi, aman jong ahepoi. Thu asei vangin aja thei poi, akija thei poi. Hijeh a hi, amaho hi leiset na hi i umkhom dan uva hi um ahi bouvin, hiche thilha kiti chu van dan thum a kona hung kison lha thilha chu ama chu ahi bouvin ahi, akiphong e, achat lou e, adu e, ada e ti pau hi. Ahinla, koi tabang ham khat in hiche hi igel khel uva ahile, athilha mong mong eiho iti teng le ama chu ahi iti pau hi ingoh uva ahile ingoh khel diu ahi ti hi ahi. Hijeh in, aban kit in gasei be kit ding a chun, leiset na hin til laiyin, kaneo laiyin, Pathen ana kihouvin, ahinla Pathen hou dan chu hiti hin aum e. Amahon atahsan le teng le angailut dan le Pathen agin dan a chu Malai a chun Pathen ni ahung hi ding teng le, eiho in Thangjing ni iti pau hi, amaho in kigin ni ahi tiuvin, sil le chen akisoh mun, akisutheng uvin, Pathen ni le chun Pathen phatechan ahouvin ahi e. Ahin, koi tabang ham khat in Pathen dan toh kitoh lou abol kha ahi jongle, houbung lamkai hon vetnin akoi uve. Vetna akoi chu ama chondan akikhel teng le, ahin jui dih kit teng le, ahin lah lut u ahi bouvin, tulai in eiho vangin hiti chu aum tapon, koi tabang ham khat in Pathen dan toh kitoh louna atoh ahi jongle, ajing hapta le, ei ngaidam un, kachonse tai, iti uvin, hou lamkai hon lah lutna einei kit jiuvin. Hijeh a hi i Pathen hou jong hi, i hou nal jep jep, i hou nal jep jep uvin aum tan. Hijeh in, til laiya hitabanga aum lai chun koimacha in thilse thilphamo abol poi. Ju neh ju don jong abol poi. Chonset dang dang jong abol poi. Pathen ni chu Pathen ni ahina bang ngeiyin amang uvin. Eiho loiyin tulaiyin kasei banga chun hiti chu imang tapouvin. Ju neh nom in ine uvin, achonse nom a ichonse uvin, ahiloule mi toh kina nom a ikina uvin, mi thisan iso niu jong aumin, ahivangin hijong hi Pathen dan toh kitoh lou ahin, hiche ho hi, ahinla, eihon ichepi, ichepi, ichepi kit nalai uvin. Hiche Pathen hou lau, ihou dan u hi kangaito a kahile adih poi tia hi keima hina a kala ahitan. Hijeh in, u le nao, hitabang dan ho hi, chondan khandan khel utin, malai a chun ipute ipate athi a aman na jongle, hiti hin ana kihou uve, hiti hin ana chon uve. Kahet kham kham chu kahin sei be ding ahi. Amaho chu athi teng ule, sang lai a atung uvin. Abang khat loiyin, O he u, o he pa ti loi, o he pi he pu ti loi, o ka nao ti loi. Ache masa a insung mi ho, ache masa ho chu dummom pou, ipi pi pou, ana thotna chu. Nanga akan loi, patna akan loi, ipi pi abol uva. Ama chu nana pe teitei de, akiti uvin. Hiche chu, amaho tahsanna ahi e. Athilha in dummom amom a beri ache ma khaini ne ding jong chu. Ga ngaito ahile. Lungdon khat chu ahin. Ahinla leiset a amahon abol dan chu kilungmonna abol khat jong hinantin. Ahin, hiche abol jong chu, chuti kit tantin. Athi uva ahile tulai in eihon, Christian hi khang ahi phat hin, lhanmol inei uvin. Lhan kivuina mol khat ahile mun khat inei khom uvin. Ahin amaho vang chu, leitol laitah a kivui uva ahin. Leitol a vui chu alhan asem uvin. Tulai a eihon cross itiu tabang bang ahi. Amaho chun khong mathing alheh keh uvin, bang leu lou uvin asui uvin. Ahiti khun achep to le, achep to le uvin. Pah beng bong a, jan a, ga vadoh a, muthim nau a, ivet jongle bang leu jeng ahi. Hiche chu, tulai a hin hiche pi chu kibol hen lang, koima chan jan jun jan e, ithah ngam tau le e. Tia ma um hen. Amahon abol a chu, alhan chung uva chun, ahat jou pa in, mulha, ahilouleh, valup lha, valup vun khu. Ahi ti chun adah uvin ahi. Hiche chu thilha hon akicha in alhan chun alut poi atiu ahi. Amaho ki-it dan le kingai dan khat jong chu hiti khat jong hi la um e. Athi amang aum uva ahile, gollhang ahilou le upa hihen lang, ahat lai, apha lai, akisong jou, ana hol uve. Ama chu kipansah hen o ti chu. Mi phabep khat, upa phabep khat chu akihou teng ule, pha akisah uva ahile ama chun, sun nilhum a chu, nisa mu talou ding, meisan mu talou ding, ahi ti chun, mun chom beh khat na chu aumsah u. Ahile, nilhah teng le, jan imut, mi imut tip teng le, thempupa in, phui asam in, ama umna ding a chun, polang a chun, alhan kom lai tah chun, asel uve, dop akhu khum uvin, dop akhu khum ti chu, dop chu amai ko a atun peh u, dop le godal ho chu akiselna dinga. Avel dunga chun simu po, ipi ipi athe uve, akiti e. Hiche simu athe u chu, athilha te mu dinga chu hampa khul the thu, koima mu theina lou. Hitabang chu ana hi in. Amaho suhto dan a chun. Hiche chu, juni khang lai, pute pate in thilha sanga ana hou lai u. Ana kimu thei lai u, ana kilamkai lai u chu ahi. Tulai in, eiho in, Pathen ihou uvin, Pathen ihou phat uvin, amaho gollui ho ahin leitol a, pahthe thu atah u chu, amaho a dinga chu cross hi dan atan tin, eiho langa vang hin, tu Christian khang ahi phat hin, cross ikiput uvin, cross ikitun tauvin. Hijeh ahin, ingaito ahile, itahsan a, Pathen a ikingai pouva ahile chun, lungmonna aume, lah a ina sahdoh jiu jong aume. Hinna thinglim damnoi a chun nei kicholdo sah in Pakai iti uva. Hiche cross chu hinna thinglim ahin. Anoiya chu ikicholdo ahi e ti hi isei u hintin. Ahin, ipute, ipate thusim toh kahin mechep lele ahin. Tulai in vang, sopite ho, ahitheina chan in, kei jong alhasam pen le, ahatlou pen lhasa hijongleng, i Pathen hou dan u le, i hinkho man dan u hi ahoipoi. Hijeh a hi, leiset a hi, gentheina le hahsatna, gal le tol, ahilouleh boina jat chom chom hi ito, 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 ito jeng diu ahin. Itia jong hi kisem phat uva, itia jong hi Pathen lung ito diu ham ti jong hi ngaidan khat chu aumin. Pathen a lunghei utin, Pathen a kingai utin, Pathen henglam joh hi kibu le lut leu hen, imakho jong hi machal intin, insung ilou mau ahilouleh itahsau jong damna thei hintin, houbung sung le khosung le veng sung jong kitona le kingailutna hung pung joh ham ti hi ngaidan khat ahi. Isei le chun sei, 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 sei jeng dingin aumin. Ahinla kei jong chu Pathen he jong kahi deh pon, Pathen a kona mitcho pen tah, elbai pen tah, achatmo pen tah kahi vanga chu, kangaidan khat na chu, hoi ding ham, pha ding ham, iphat diu ham, ti ahi. Kangaito a kahin sei ahi. Asaopi, nidang dang teng le, isei be nom jong le sei tau tin, tuni la a, achom langa kahin sei pol le lu ho chu, lungdonna jong kitoh in, tijatna jong kitoh in, Natna satna jong kitoh in, thina jong itoh uvin, manna jong itoh uvin, imakhoa ilamjotpi nau hi, hinkho ho jong hi themkhat isei u ahin. Kasei khel um a, ahilou le, u le nao ngaikhel ding, ngaima ding kasei kha um a jongle, neilunghan hih uvo, chan chun houlimna chai tauve tive. Ahile, kipa umin. Tua hi pun ahin sei chu, amasa a video kahin sem ana, asei lhinglel ti ding ham, kasei nu be nom e ati ho themkhat toh, tulai a ahung houlimna chu, tulai i Pathen hou dan u toh, masang lai a Pathen hou dan, kikhit dan na, masang lai a min Pathen ahou, kitah tah a ana hou dan toh, tulai a i Pathen hou dan u, adihlou dan, alunggel asei hintin na, hiche chu hintin. Na hepu. Ahile, hepu a kona thusim ingei u chu chan chu hitantin, seikhel seival chu kingaidam ute o. Ahile, chan chu tante le, kipah hon e.